Alright, this is Expert Pro Open Final Hit! Wow! All shot! Pinida! Pinida! Bornok Mangosong nakaroon ako mga idol! Bakong Dimata! Ray Ray Baetek! Stanley Nuneza! Bandigan! Alright, Bornok Mangosong ang naguna mga idol! Bakbakang Makong Dimata o kung ano? Ray Ray Baetek! Ala, pagkalabli sa dula! Wow! Bornok Mangosong naguna! Dikit ng laban mga idol! Wow! Woo! Grabe katada! Bornok Mangosong karon naguna mga idol! Gisundan ni Ray Ray Baetek, Makong Dimata, Stanley Nuneza, Pinida Bandigan! Wow! Wow! Wala ka! Woo! Wala! Grabe din kakita, limited naman! Grabe katada kadula! Alright, Bornok Mangosong, Ray Ray Baetek, Makong Dimata, Stanley Nuneza, wow! Bandigan! Okay, naguna! Bornok Mangosong, Ray Ray Baetek, Makong Dimata. Lahi na nga dala ang motor ni ano, Makong. Wow! Wara! Bornok Mangosong pa rin mga idol. Bornok Mangosong, Ray Ray Baetek, tagpaloyo-loyo lang. Okay, Makong Dimata, ikatulo. Yara. Ala, grabe katsada nga dula. Dikit kayo. Ala, pagkalabli. Wow! Matira ang matibay. The Lion and the Silent Destroyer. Nagsunod. Wow! Woo! Ala ka. Wow! Ala! Ganda ng laban. Ala ka! Oy! Tara! Bornok pa rin ang naguna mga idol. Ray Ray Baetek, Makong Dimata. Yon! Tuwara! Ganda ng laban! Wow! Grabe! Tuwara! Yun o! Bornok Mangosong pa rin ako na mga idol. Gisundan ni Ray Ray Baetek, Makong Dimata. Grabe o! Grabe nga bakbakan. Dikit tayo, nagsunod-sunod lang. Wow! Ay! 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 Hala ka! Hapit na! Wala! Liban! Woo! Grabe! Sada kay kanula! Hala ka! Grabe oh! Ay! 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 Makong! Ala! Grabe sa dakula! Huwag kayong kukurap mga idol! Ang ganda ng laban! Alright! Leading! Bornok Mangosong nagsunod! Ray Ray Baetek! Makong Dimata! Wow! Ala ka dira! Okay, nag-unag yapon, Bornok Mangosong. Sinunda ni Ray Ray Baetek, Makong Dimata. Wow! Grabe katada nga dula gyud. Happy araw ng Libo na Bukidnon mga idol. Wow, Bornok! Lipad! Yabe, diha to kanina. Ala ka! Wow! Oy! Ala ka! Ala! Woo! Ala! Grabe katsada nga dula! Walang bumibigay mga idol. Nagpa-ipi-ipi lang sila, tulo. Alright. Amping mga idol, amping. Tira, sigurista, safety, una-una. Yara. Bira. Bornok Mangosong nag-una. Ray Ray Baetek ikaduha. Yara.
Ala ka. Wow. Burnok. Ray Bite 8. Bakong di mata. Ala ka, bira. Wow. Woohoo. Ala. Wow. Ala. Ala. Ala, ikaduha na Makong. Nakuha si Ray Bite 8 ni Makong. Makong nakuha ni kaduha. Ang naguna. Burnok. Ala ka dia. Wow. Wow. Grabe ka talaga nga dula eh. Daraw Burnok mangosong. Makong di mata. Ray Bite 8. Makong di mata, the home court advantage. Right up, libo na bukid noon, Makong di mata. There we go. Yara. Yara. Burnok mangosong. Ala. Ala ka. Ala. Alright, Burnok mangusong pa rin mga idol na guna. Isundan ni Makong di mata. Ray Bite 8 mga pangatlo. Wow, Stanley Lumiesa. Liara. Ala, nagpaluyo-luyo na. Burnok mangusong is on the lead. Team 1-1. The Lion. Wow. Hala ka. Hala. Oy, oy. Burnok mangusong. Team 1-1. Makong di mata. Ray Bite 8. Yara. Alright. Grabe mang lupad ni mga motora, murag airplane. Ala. Hala ka. Burnok mangusong is on the lead mga idol. Burnok mangusong. Nangunguna, gisunda ni Makong di mata. Right of Libuna Bukidnon. Ray Bite 8 mga pangatlo. Alright. There we go. Andito na naman si Idol Burnok. Idol Burnski. Team 1-1. Makong di mata. Yara Burnok mangusong. Wow. Yon. Hala ka. Grabe Makong ba yung tadtad ya. Paduparan man. Yara Burnok mangusong. Yara. Wow. Burnok mangusong pa rin ako ng mga idol. Gisundan ni Makong di mata. Gisundan ni Ray Bite 8. Yara, Idol Burnski, ang pagbabalik, the comeback of the Lion King. Here we go. Tingnan natin kung mag-exhibition ba siya Kapita, be? Pareha ganina. Tara, Idol Burnski. Tingnan natin. Uy, wala. Wow, BM 11 ang nangunguna.
Last lap, last lap. White flag is up, last lap. Here we go. Bornok Mangusong. Nangunguna mga idol, Diara. The king of the Philippine motocross. The Lion King. Right. Bornok Mangusong. There we go. Namamayagpag mga idol. Bornok Mangusong. Diara. BM11. Diara, the Philippine team. BM11. Nangunguna, namamayagpag. Here we go. Tingnan natin. Wow! May pa-whip-whip na. Alright. Winner! Champion! Bornok Mangusong, Expert Pro Open. In the second, Pride of Laguna Bukidnon, Makong Di Mata. Ala, nakabay pa exhibition ni Makong, oh. In the third, Yara. Third, Ray Baitit.